Nā noho tonu ki te take TPP, e rongo ana nā mema Māori o te Roopu Reipa i ngā whakahē a te iwi Māori ki te whakaaetanga nei. Engari te āhua, kei te tōtara wāhirua te tū a tō rātou rōpū whānui ake. Ki a Irina Smith nā whakamahuki. He nui ngā hua kei te whakahautia e te kāwanatanga, heoi he whānui tonu te whakahē a te iwi Māori ki te TPP. He rerekē nā kupu ki ngā mahi ki Aotearoa nei, koina te whawhai. E ai ki te kaiārahi o Reipa kei te tautoko rātou i te mahi tauhokohoko, heoi kāore i te whakaae ki ngā wāhanga takahi i te rangatiratanga o Aotearoa. Ko tēnei kaupapa he kaupapa nunui mō te iwi Māori, mō ngā tāngata katoa o Aotearoa nei. Ehara tēnei he kaupapa kia noho i runga i te taiapa. Koinā te mea nunui e hiahia ana te iwi Māori kia, kia rongo ake kei waenganui i a mātou nei pāti a Reipa. E ai ki a Mānu Pō, kei te kōrero te Kaunihera Māori ki ā rātou rōia, i runga i te hiahia kia hari te kāwanatanga ki te Kōti Teitei mō tana whati i ngā mātāpono o te Tiriti o Waitangi. Heoi, me tatari rātou ki te wā e tika ana hei whakatakoto i te wero. Pai kē kia riro ki roto i ki, ki tērā kirimana he tuhituhi, he kōrero e pā ana ki te Tiriti, engari mā te Kāwanatanga anō hei whakaora ai kei runga i ā tātou nei whenua nei. Hei tā Nanaia Mahuta, kei te mōhio ngā kaipupuri tūru Māori o Reipa, he take tēnei me tū kaha ki te tautoko i a rātou rohe. Kua puta te reo o ā tātou nei iwi Māori ki te marae o Rātana, ki te pā o Rātana, kei reira hoki ngā whakaaro o te iwi. Hei te Rātapu ka tū te kauhau nui a Andrew Little mō te oranga o Aotearoa. Hei taua wā ka mōhio he aha ngā kaupapa Māori a Reipa, kia kore hoki te tautoko ki a rātou e moumou. Irena Smith, Te Karere.